Tere siis taas kord minu poolt kõikidele minu vaatajatele ja ka uutele tulijatele. Vaatame täna, mis energiad liiguvad teie elus 7–13 aprill erinevates eluvaldkondades. Siis vaatame teie üldenergiat ehk siis isiklik energia, üldenergia, armastus. Siin oli töö, siin oli raha ja tervis. Ja tegemist on üldise kaardi ladumisega, mitte kõigi puhul ei pruugi siin resoneeruda. Ja kui on soov personaalse kaardi ladumise järgi, võite alati kirjutada. Mainides ära eelmise ladumise, eelmise nädala või selle nädala ladumise. Mainides ära selle nädala ladumise, kus me vaatasime 31 märts kuni 6 aprill. Ma kirjutasin video alla ka selle märkuse või selle nagu tõin välja, et kui ma mainisin videos maid, siis ma mõtlesin ikkagist aprilli ja sellel pole mingit tähtsust, et ma mainisin mitu korda ära 6. mai, sest et energeetiliselt ma ikkagist nagu olin kohal järgmises nädalas ehk siis selles nädalas. Nii et ma ei mõelnud, see lihtsalt sõna kõlks. Et mõtetes ikkagist oli mul järgmine nädal, mitte kuni 6. mai. Et energiat peavad ikkagist paika, et seal ei ole mingisugust kahtlust. Ja kui kommentaaridesse tulevad mingisugused kurvad näod ja pandakse seda tähele ja selles oldakse pettunud, no siis võiks endale otsa vaadata, et kas see on põhjus, et lasta ennast häirida sellest, et kuskil YouTube'i videos on kogemata apsakas juhtunud ja öeldud 6. aprilli asemel 6. mai. Ei ole ju. Sa annad juba ise enda oma energia kuskile ära, mis ei ole üldse tegelikult sinu eluga seotud, sinuga isiklikult seotud. Sa nagu lekitad oma väge sellega. Seepärast, et sa lased nagu oma energial joosta sinna, kus ei ole üldse vajalik. Ja see on nagu koht, kus juba enda otsa vaadata, et kuhu sa pöörad oma tähelepanu. Et mis on sinu fookuses, kas see, et sa leiad kuskil vigu, täpselt samamoodi, kui mu sõnastus on kuidagi natukene teisiti või erinev või sõnad lähevad sassi või hääldan midagi valesti, et kuhu sa pöörad oma fookuse, kas vigade otsimisel elus. Sest vigu ei ole tegelikult olemas, inimene annab hinnangu sellele, see on valesti öeldud, see ei ole valesti öeldud, see on korrektne, perfektne. Aga kas korrektne ja perfektne elu on siis rahulduspakkuv ja rõõmupakkuv või kuhu te ikkagist oma tähelepanu suunate. Et ärge tehke sellest suurt numbrit, te lihtsalt lekitate oma väge või siis annate ära oma energia kuskile, mis ei ole üldse oluline tegelikult ju. Et jah, et vigade otsimine või millegi suhtes nii nördinud olemine, no ma ei tea, siis tuleb nagu endale otsa vaadata ja tihtipeale kaardile ladumises ka, kui inimesed tunnevad ennast kuidagi puudutatuna. Kui ma ütlen midagi, mis teid ärritab, siis see on koht, kus vaadata iseenda otsa, mitte minu otsa ega mulle näpuga näidata, vaid see emotsioon on teie sees. Mitte mina ei loo seda, vaid teie sees on see alge olemas ja see lihtsalt tuleb läbi minu pinnale. Te olete ise loonud minu selleks, et ma toon teile need ärritavad sündmused esile, need, mis on alateadlikult alla surutud, kokku pakitud. Me ei taha seda näha, ma ei taha sellega tegeleda ja see ei ole minu jaoks.
siis te olete nagu ise selle loonud, et tulla siia. Mina olen teie enda loodud. Tulla siia, vaadata seda kaardi ladumist ja kui ma kuskil trigerdan teid, toon selle emotsiooni teie alateadvusest pinnale, siis see on koht, kus sellele otsa vaadata, mitte mulle otsa vaadata ega minu suhtes kommenteerida, et mis on minu ladumistes vale või õige. Sest mina tean täpselt seda, mida mina tahan ja kuidas mulle meeldib. Ja see on kõige autentsem viis ennast väljendada teistele, see, kes ma tegelikult olen. Mitte olla meele järgi teistele ja öelda seda, mis teistele meeldib kuulata. Ja see, kes minuga resoneerub, sellel on siit võimalik mingisugust infot enda jaoks omandada, teadmisi arendada või teadlikumaks saada, sest me ei õpi midagi, meil pole vaja midagi juurde õppida ega ennast ka kuidagi mingil viisil arendada selles suhtes. Kui sügavamal tasandil vaadata seda, siis meil tuleb lihtsalt avarduda ja mäletada, kes me tegelikult oleme ja mis on illusioon ja muud mitte midagi. Ja nii on, et see on siis ühesõnaga, see on üldine ladumine, kellel on soov personaalse kaardi ladumise järgi, võite alati mulle kirjutada. Ja kellel on soov oma emotsioonidega päriselt tööd teha, ehk siis algul tundub see nagu justkui töö tegemine, hiljem see hakkab nagu automaatselt keha lõdvestub ja te hakkate ise neid emotsioone vabastama, ilma et te sellele nii väga tähelepanu isegi pööraksite, et see käib automaatselt, tuleb mingisugune emotsioon pinnale, kas mingisugusest olukorras, situatsioonis, te ei klammerdu ega ole vastupanus ja see emotsioon läheb ise, voolab sinu kehast läbi. Või siis meel või mõte hakkab lahti tõlkima teie emotsioone, teie tundeid ja sealt tekivad jälle need tunded ja emotsioonid ja te panete seda nagu tähele või siis ei pane tähele, aga te nagu ei ole jällegi vastupanus ega klammerdumises ja see emotsioon nagu läheb teist läbi ja vabaneb. Et me otsime alati võimalusi, meie keha otsib alati võimalusi emotsioon kehast väljutada, sest see emotsiooni kinni hoidmine ei ole meie loomulik seisund. Ja meie kehasüsteem on lihtsalt nii perfektselt selles suhtes loodud või tema toimiv viis ongi see, et ükskõik kui me palju me seda alla surume või välja paiskame, leevendame seda mingite olukordade, situatsioonidel, sõltuvuste, mida iganes olukordadega, siis ta kogu aeg ringleb meie kehas ja ta otsib kogu aeg väljapääsu ja alateadlikult me loome ise neid olukordi, kus me saame mingisuguste inimestega kokku, kus auto sõidab tee peal ette või keegi ütleb midagi, mida me võtame isiklikult või mis toob meie selle emotsiooni pinnale, et see saaks nagu siis jälle vabastatud. Aga kui me seda ei tee ja surume jälle alla või paiskame selle kellegi teise peale välja, et mida sa umbes räägid minule, et ära ärrita mind, sina oled selles süüdi, miks sa mind ei armasta, miks sa minust välja ei tee, miks sa vaatad teisi või mida iganes. Või miks sa mulle niimoodi ütled või vaata ise ennast, et siin on mingisugune laeng, mis kerkib pinnale ja siis te nagu paiskate selle teise inimese peale välja, aga see on tegelikult teie enda sees, mitte teine inimene ei ole sellega seotud. Tema lihtsalt toob selle esile teis, toob selle välja, selle alateadvusest, mida me ei ole tahtnud näha või ei näe. Ja kui teil on soov oma emotsioonidega siis nii-öelda tööd tegema hakata alguses ja pärast juba see, kui saab loomulikuks osaks teie elust, siis see on ju imeline, täiesti imeline, ma olen seda korduvalt rääkinud ka oma erinevates videodes. Ja teie tõeline olemus siis tuleb sealt kihtide alt välja, nende emotsionaalsete prügihunnikute alt välja. Ja lähme siis ladumise juurde. 9:45 püüan meelde jätta. Lähme siis ladumise juurde.
ja teie üldenergia või siis isiklik energia on siin siis sõuade 3 ja koer. Ehk see näitab mulle, et kas sa ootad midagi või sul võib olla ka mingisugune igatsus sel nädalal ja sa võid olla mingisuguses ootuses või on sul mingisugused plaanid juba tuleviku suhtes tehtud ja sa vaatad nagu tuleviku suunas, et mida võiks teha, mis on need järgmised sammud, mida sa teed. Võib-olla oled juba midagi alustanud või teinud mingisuguseid samme, ka see võib olla. Ja nüüd on aeg justkui oodata võib-olla ka tulemusi. Või siis hakkad selle suunas liikuma, tegema midagi. Aga see on ka hea aeg olla nagu kannatlik ja et siin on nagu see kannatlikkus ka oluline. Aga võimalik, et teil on ootamas ka mingit laadi reis või mingisugune areng, mis laieneb või liigub nagu tulevikku. Ja sul on nagu tuleviku suhtes või tuleviku vaates nagu selline ustav või usaldav suhtumine või selline, kus sa nagu lootusrikas suhtumine justkui. Et sa oled nagu teel millegi uue suunda või uue suunas. Ja võib-olla on oluline vaadata avaramalt oma elu. Avaramalt vaadata oma elu ja avaramalt vaadata seda väljaspool olevat elu sinust. Ja olla valmis võib-olla teadlikumaks muutuma või edasi liikuma. Samal ajal ma näen, et sul on tegelikult mingisugused tugevad väärtused või soovid või midagi, mille suunas te väga püüate liikuda ja te olete sellele nagu truu või pühendunud, et enda siis eesmärkidele, aga ka võib-olla teiste eesmärkide suhtes olla pühendunud ja selline eesmärgile orienteerutud justkui. Sa ei rutta, vaid nagu teed nagu väikseid samme, te planeerite ja siis teete nagu mingisuguseid samme või mõtisklete eelnevalt kõik konkreetselt läbi. Võib ka olla, et sa saad sel nädalal tuge headelt sõpradelt või keegi ustav inimene aitab sul liikuda edasi. Ja see on üldse positiivne energia uute võimaluste vastuvõtmiseks ja uute võimaluste suunas liikumiseks. Ja võib-olla ka kaasata sinna teisi, aga ei pea. Aga kui teil on keegi usaldusväärne, kellega jagada oma mõtteid, tundeid või kes jagab teiega, võib-olla te olete ise usaldusväärne kellegi jaoks või keegi teile, et siis saab alati seal ka jagada. Aga lähme edasi armastuse suhtes. Et siin on nüüd, ma näen siis mingisugune konflikt, kas iseenda sees või siis konflikt konkreetse meesterahvaga. Meesenergiaga konkreetse meesterahvaga konflikt enda sees selle mehega seoses või siis konflikt võib olla siis ka väline, füüsiline või et siin võib olla sellist pingeid või isegi nagu tüli partneriga, kui teil on partner. Ja see kaardi kombinatsioon näitabki mulle justkui olukorrale,
kus üks pool võib tunda ennast alandatuna või kaotajana. Aga päris kindlasti tuleks siin vältida tegelikult neid vaidluseid, kus mõlemad proovivad tegelikult võita, sest tegelikult see vaidlus võib tekitada pikemaajalist kahju teie suhtes või suhtluses. Et see pinge või arusaamatus selle mehega võib meespoole energia olla, kes on domineeriv, või siis ka teie energia olla või mõlema energia olla. Siin võib põrkumist toimuda. Et siin võib esineda siis vaidlusi, kus siis üks pool justkui püüab võita või olla peal. Aga see on nagu justkui selline emotsionaalselt keeruline hetk, kus keegi võib tunda, et teda ei kuulata või et temast nagu sõidetakse üle, et ta ei suuda ennast kuuldavaks teha. Aga päris kindlasti soovitus võib-olla oleks siin, et ära lase ennast emotsionaalselt provotseerida. Hoia endas rahu ja vajadusel taandu konfliktist. Et see tõde ja väärikus nagu loovad palju rohkem kui võit. Ja samas, kui olete vallaline, võib see viidata sellisele ebameeldivale suhtlusele või kellegi mängule sinu tunnetega näiteks, ka võib see olla, et võib viidata ka kokkupuutel nii-öelda mehega, kellel on konfliktne või terav suhtlemisviis ja kes mängib nagu emotsionaalset mängu või kellega on nagu raske saavutada vastastikku mõistmist, et siin on nagu keeruline. Aga siin võib olla ka nagu kolmandad paljud erinevad inimesed seotud, et te tunnete, et see meesterahvas, kellega te olete nagu seotud või kelle suhtes teil on tunded, et sellel on juba suhe või see naisterahvas, et temal on juba suhe, et siin on nagu kolmandad osapooled ja siis tuntakse siin nagu selle lüüa saamist, et mina küll nagu ei saa siit nagu edasi ja ma ei jaksa sellega tegeleda enam, et siin on nagu, võib ka siis nagu see armu kolmnurk esile olla ja see saab seeläbi saboteerida iseennast. Te olete iseendaga konfliktis, erimeelsuses ja see meesterahvas võib ka täpselt samamoodi selles olukorras olla. Et vaadake, kuidas teiega kõige rohkem siis resoneerub see olukord. Et siin võib täiesti vabalt olla ka armukolmnurk, kus oldaksegi nagu tupikusse joostud ja ei suudeta nagu oma mõistusega välja mõelda, mida siis edasi saad teha ja kuidas siis edasi liikuda ja siis oldakse nagu selles enesesabotaaži energias, kus kogu aeg ainult analüüsitakse ja siis tekivad need konfliktsed olukorrad ja see emotsionaalne laeng tõuseb pinnale ja siis teil tekib tohutu segadus ja te võitegi lõputult analüüsima jääda ja kalkuleerima siin jääda, aga te ei tee nagu konkreetselt mingisuguseid otsuseid ega samme, vaid pigem kas siis iseendaga konfliktis olla, toimub lõhestumine iseenda sees. Nii ühel kui teisel pool võib see olla mõlemal, kui ka konfliktid väliselt selle inimesega võivad toimuda, aga see ei vii tulemuseni. Et siin on oluline mõista seda, et konflikt ei vii tulemuseni nii iseendaga konfliktis olles kui ka väljaspool, et alati samm tagasi, astu alati samm tagasi, ära mine konfliktiga kaasa, ära mine iseenda saboteerimisega kaasa. Ära loo ise konflikti ega draamat, ära mine teisepoolse draama ja konfliktiga kaasa, samm tagasi, alati samm tagasi. Nii, vaatame tööalast energiat. Siin on nagu midagi minevikuga seoses, et teil võib midagi minevikuga seoses lõpule jõuda või vajab siis lõpuks lihtsalt seda lahti laskmist. Sa võid sel nädalal nagu palju nostalgitseda või olla
igatsuses mingisuguse vana töö järgi või kolleegide järgi või lihtsalt lihtsama aja järgi. Aga samas näitab siin see Kirstu kaart ka seda, et sellest on vaja lahti lasta. Ka mõni võib-olla tööharjumus, olukord või isegi konkreetne töökoht võib olla oma aja ära elanud ja vajab siis nagu sellist vabastamist või sulgemist, et uue suunas liikuda või uus saaks tulla. Võib-olla teil ise on mõttes tegelikult see nagu, te olete nagu sellele mõtisklenud, aga võib-olla pole julgenud seda sammu nagu konkreetselt teha, aga siin on vaja see samm teha. Et ka sinus võib nagu toimuda selline sügav sisemine muutus, sa hakkad nagu tööle või oma kutsumusele teistmoodi nagu vaatama või sul on nagu hakkab kohale jõudma nagu ka tööalaselt, et nii nagu edasi minna ei saa, et ma pean hakkama asju teise nurga alt vaatama. Et kui sa oled olnud emotsionaalselt kinni vanades tööideedes või unistustes või siis sa hakkad neid nagu ümber kujundama või siis üldse nendest lahti laskma või näed neid asju nagu teistmoodi. Ja soovituseks võib-olla ongi siin sel nädalal ära karda neid muutuseid, et mineviku väärtustamine on küll ilus või mineviku vaatamine või selline meenutamine justkui, aga edasi liikumine toob sulle uued võimalused, et sa ei saa nagu minevikku kinni jääda. Ja samas ka, et nagu mineviku nagu läbielatust ei saa sa nagu kindlalt väita, et mis sind ees on ootamas, et sa kardad nagu võib-olla mingisuguseid muutuseid või samme teha. Et siis nagu kogemus nagu minevikust ei anna sulle põhjust mitte seda sammu teha, seepärast et sa ei tea, mida kunagi, mis sind tulevikus ees ootab. Aga minevik võib siis olla õpetaja, aga mitte kodu. Et kui sa jääd sellesse kinni, sa lood lõputult sama mustrit ju uuesti. Et kui sa hoiad nii-öelda kinni vanadest emotsioonidest, harjumustest või isegi ideaalidest, siis need hakkavad varjatult juhtima sinu olevikku. Ja olevikus sa lood ju tulevikku. Ja mõtted loovad oleku või mõtted siis loovad nagu seda olekut, meie enda olekut ja olek paneb aluse kogu su sellise välisele kogemusele. Et siin on oluline nagu lõpetada need mustrid võib-olla, et saaksid luua uue reaalsuse, mis näitab sulle sinu praegust teadlikumat sind. Et ole sellel avatud, et võti on tegelikult teadvustamises ja märka, kus sa oled harjumuspärasest kinni, olgu see tööroll, suhtlemismuster või suhtumismuster või mingisugused ootused. Ja küsi ka iseendalt, et kas see toetab sind? Või loovad need mõtted ja tunded minu ellu midagi, mida ma enam ei vaja või ei taha tunda. Et võib-olla tähelepanu ka pöörate sellele, et küsige endalt küsimusi ka. Küsige endalt küsimusi. Nii, vaatame edasi, rahaline olukord. Et siin rahalises olukorras te olete nagu kuidagi ennast nagu lukustanud või piiranud. Et te võite tunda, et olete rahaliselt justkui nurka surutud, piirangud, hirmud, teadmatus, ja see on teie enda loodud tegelikult, et mõõkade 8 näitab alati enda loomingut, enda piiravaid uskumusi ja see ei lase teil edasi liikuda. Et siin on teil sisemised blokeeringud. Rohkem kui te arvata võib-olla ise oskate.
ja rahaasjad võib-olla vajavad selgemat vaatlemist, sest et sa oled iseendale nagu need piirangud seadnud. Et tasub siin vaadata nagu asju teise nurga alt või otsida uusi vaatenurki, mitte langeda selle ohvri tunde lõksu, sest kuidas ta on seal põlvili, käed kinni seotud, silmad kinni seotud, mõõgad on tema ümber, et ta on nagu igasuguse nagu sellise lootuse nagu nurka visanud või ta ei tule isegi selle peale, et on võimalusi veel. Et sa nagu tunned ennast ohvrina, ohvritunde lõksu pannud ennast. Ja sa ei tunne nagu rahaliselt ennast vabana või kuidagi seotult või kinni, aga võimalus liikumiseks on tegelikult kohe ukse taga, nagu me näeme siin selle kaardiga, ratsuri kaardiga. Et lihtsalt on vaja natukene märgata. Sest siin on tulemas liikumine ja uudised, mis võivad aidata sul sellest vaimsest nagu lõksust välja tulla. Ja sa näed olukorda praegusel hetkel nagu justkui väga kitsalt või kardad midagi teha, mingisuguseid samme teha, mis tegelikult rahaliselt tooks muutuseid. Aga sa ei tee nagu neid samme, sa oled hirmul. Ja ei tasu nagu ignoreerida infot ja kontakte või ka taipamisi, iseenda taipamisi. Ei tasu ignoreerida endaga sisekõnet pidamast selles suhtes, mitte saboteerilikul viisil, vaid küsida endalt küsimusi, kuidas ma saan siit väljapääsu või millised oleks lahendused. Ja need võivad aidata ja need vastused võivad tulla jumal teab kust. Ja teieni jõuab info, pakkumised või isegi inimene, kes toob sulle mõtte või kontakti, mis avab sulle ukse tegelikkuses, aga sa ei pruugi seda kohe näha, kui oled liiga oma hirmudes kinni. Et ole siin avatud, sest sa praegu ise nagu saboteerid ja mõtled üle. Vaata üle, kus sa ennast rahaliselt tagasi hoiad. Kas on mingi uskumuste süsteem näiteks sinu sees, ma ei saa lubada endale, ma pole rahaga hea, raha tuleb raske tööga või ma ei ole võimeline raha oma elus looma. Kus sa piirad ennast, kus sa hoiad oma alateadvuses sellist uskumust? Vaata enda sisse ja küsi. Ja vajadusel sisene endaga sisekõnesse ja vaata, mis on need vastused, kui sa küsid mingisugust küsimust, et vaata, mis on need vastused ja tee vahet, kas see on nagu päris sinu vastus või on see saboteerija või on see ohver või on see lapsevari või on seal mis iganes vari nagu esile kerkib, millest sa vastad ja lõppude lõpuks küsi sügavamalt ja sügavamalt, kuni sa saad aru, et see on nii absurdne, mida sa iseendale räägid. See on nii absurdne. Asjad võivad nii absurdsed olla tegelikult seal pinna all. Pealispindselt me küsime ja vaatame võib-olla, see on sellest tulenev ja see on sellest tulenev, aga me ei süvendagi küsida endalt sügavamaid küsimusi, me ei süvene ega süvenda vaadata enda sisse sügavamalt. Ole avatud uutele ideedele või võimalustele, mis võivad tulla ootamatult ja need ootamatud võimalused teieni tulevad. Kas siit võib olla ootamatu sõnum teile, taipamine ja arusaamine, mida sa oled endaga teinud? Kogu see aeg, et tulla sellest nagu ohvriseisust välja. Ja liigume edasi siis viimase tervise juurde. Et siin on tegelikult näha, et sa oled elujõuline, väga aktiivne,
suudad enda eest hästi hoolitseda. sul on ka hea intuitiivne tunnetus, mida tegelikult su keha vajab. olgu see siis liikumine, toit või puhkus, et sa tunnetad ära, mis sul oleks nagu vaja. ja seda su keha vajab, et sul oleks see intuitiivne tunnetus keha suhtes. aga kui sul on olnud või on mingisugused tervisemured, siis nüüd on aeg, millal sa saad nagu taastuda ja tunda ennast taas tugevana. sest et tegelikkuses on vaja sul siin keha ja vaimu puhastada. et hoida või taastada oma sisemist jõudu, sul on jõuline ja toetav energia, mis aitab sul oma tervist teadlikult juhtida, aga siin võib olla füüsilist või energeetilist kurnatust või mingisugune muster, näiteks liigne koormus, stress, vaimselt nagu kulutavad mingisugused olukorrad sind. ja siin oleks vaja teha siis seda puhastust, olgu see siis toitumiskorrigeerimine, liikumine, emotsionaalne vabastamine või mida iganes teile parasjagu kättesaadav on või pähe torkab. aga see võib viidata ka vajadusel koristada oma rutiine, lõpetada tervist saboteerivad harjumused, näiteks ma ei tea, unevaegsus, liigne söömine, liigne töö, närvilisus, et te saaksite nii-öelda seda sauade kuninganna väge täielikult kehastada. et siin võib-olla ongi soovitus teile, et kuula oma keha, eriti just sel nädalal. ja võta aega puhastuseks, olgu see siis paast, vann, jalutuskäik looduses või ka kodune energiapuhastus, asjade minema viskamine, teha nagu ruumi või lasta energial rohkem liikuda omaga kodus. peale selle, et iseenda nagu kehas. vältige kindlasti tülisid või emotsionaalset kurnatust, mis siin on nagu esil sel nädalal tegelikult, mis on oluline, et see tülitsemine ja kurnab teid ja ta mõjub teie tervisele halvasti. ja see võib alandada teie energiataset. ja ole teadlik sellest, et keha mäletab kõike, mida mõistus proovib alla suruda või unustada. ja iga allasurutud tunne, olgu see kurbus, viha, hirm või isegi rõõm, millel ei lasta nagu enda kehast läbi käia, siis see jääb kehasse nagu sõnum, mis ootab ärakuulamist. ja sul on tegelikult vägi, intuitsioon ja tarkus iseennast puhastada, aga kõigepealt tuleb võtta see julgus, et vaadata enda sisse ja lasta lahti. mitte kontrollida, lasta lahti kõigest, mitte kontrollida. ja iga vabastatud emotsioon avab kehasse ruumi ja sinna ruumi saab tulla tasakaal, tervenemine ja elujõud. vot siis nii. ja ma ei tea, kokkuvõtlikult võikski võib-olla siis öelda, et see üldenergia või isiklik energia näitab seda, et te olete teel nagu justkui uude faasi ja valmis astuma edasi, toetudes siis usaldusele, ustavusele või lojaalsusele ja sisemisele sellisele selgusele ja armastuse tasandil justkui tõstatub siin nagu vajadus justkui lahendada või vabastada konfliktne või pingeline energia. ja see on nagu seotud eriti meesterahvaga seoses.
ja siin võib-olla on oluline vältida võitlusi ja keskenduda selgusele ja iseendale, pöörata pilk iseendasse, miks see inimene trigerdab teid. Töös pigem vana vajab nagu lahti laskmist, ka töörutiin, suhtumine või kogemus, et minevik on justkui see õpetaja, aga sul on vaja aeg uueks alguseks. Ja rahas on siis need nii-öelda hirmud ja piirangud su enda peas välja mõeldud ja lood neid lugusid ja lisaks veel siis, kus need lood tulevad, on teie alateadlikust pagasist. Aga siin on võimalus edasiliikumiseks ja see tuleb ootamatult, et ole sellele avatud. Ja tervisega seoses siis emotsioonide vabastamine ja sügavaim sisemine puhastamine toob kaasa või tagasi sinu väe, tervise ja elujõu, mis siin kokkuvõtteks saab siis öelda. Ja võib-olla sõnum nädalaks ongi see, mida sa võiksid sel nädalal endaga kaasas kanda, ongi see, et lase lahti, et luua midagi uut. Mida iganes on oma eluaja või mida iganes on oma aja ära elanud, suhetes, töös, mõtetes või kehas, see vajab nüüd lõpetamist või edasiliikumist või vabastamist. Ja vabastades nagu ruumi, taastub sinu vägi ja elujõud. Ja sa oled teel selguse ja kerguse poole, samm-sammult omas rütmis. Ja nii on. Ja kui sa võib-olla seda sõnumit endaga nagu seedid oma kehas, mitte mõistusega, vaid kehas, ja käid sellega nagu nädal aega ringi, tunnetad, mis tunde see sinust tekitab, see võib muuta sinu elu nagu päriselt. Aga minu poolt siit kõik, loodetavasti teile meeldis. Saite siit sõnumeid, taipamisi ja teadmisi või siis avardumist ja et kuidas siis enda elu nagu kergemaks teha või paremaks teha, et olla mängulisem ka ja kirglikum asjade suhtes ja ärge saboteerige ise nii palju ennast, ärge olge võimuvõitluses, tehke julgeid samme ja usaldage iseennast. Võtke seda elu kui mängu, mitte tõsist dramaatilist elukogemust, sest mängulisem elu on palju ilusam kui dramaatiline, tõsine ja kannatust täis elu. Selleks me siia ei tulnud, me tulime siia mänglema, rõõmu tundma, kogema ja armastus olema. Minu poolt suured tänud kuulamast ja vaatamast ja kohtume juba järgmises videos. Aitäh teile!